to a place where photos evocative melodies embrace your soul. In our city, in your city, every sound tells a story that resounds with love. Lisbon, where everything sounds different.
Levanta-te e vem descobrir Lisboa. A cidade que recebe de braços abertos a Jornada Mundial da Juventude Lisboa 2023. A festa dos jovens do mundo inteiro acontece aqui. É o lugar mais ocidental da Europa. É aqui que és convidado a estar. Na cidade banhada pelo Tejo, de onde partiram portugueses para todo o mundo. Convictos da sua fé, corajosos, destemidos. Vem descobrir a cidade, uma história e uma modernidade segura. Thank you to Hallelujah Band. Ahora vamos todos juntos. Esta es La juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. So, I hope you are enjoying this afternoon, and we now move on to the next musical moment. It's a duo formed by Maria Durão and Luís Roquete, natives of Estoril, started singing with the aim of helping in the musical animation in the parish of Sant Antonio. Because strumming the guitar made it easier to pray, little by little compositions emerged and were shared. So, together with you, Simples! Que tudo corre tão mal, nem sequer distinguimos o bem e o mal. Então olhamos para o céu, chamamos por ti, Senhor, e tudo se torna claro em nossos olhos. Precisamos de ti, Como a terra do sol para viver. Precisamos de ti, como o mar do céu para ter cor. Precisamos de ti, como a terra do sol para viver. precisamos de ti, Como o mar do céu para ter cor. Tudo pode estar fácil, sabemos o que fazer, mas tudo é tão inútil se não compreendemos. Olá, todos! Precisamos de ti, Como a terra do sol para viver. precisamos de ti, Como o mar do céu para ter cor. precisamos de ti, Como a terra do sol para viver. precisamos de ti. Como o mar do céu para ter cor. Conseguem cantar? Precisamos de ti. 1, 2, 3 e precisamos de ti. Precisamos de ti. 1, 2, 3. Precisamos de ti. Como a Terra do sol para viver. Precisamos de ti. como o mar do
quanta gente! Good afternoon, Lisbon! What a crowd! Buenas tardes, Lisboa. Vou-te mostrar que as árvores riem para ti. Vou-te mostrar que as estrelas dão sinais de si. Vou-te mostrar que o sol te aquece e te abraça. E que tudo não passa do saber viver a contemplar. Olha a tua volta e pensa em Deus, aquele que deu tudo e tudo aos seus. Entrega o teu estar e o teu olhar, e sem o reparar, Ele vai te abraçar, vai te ajudar. Vou-te mostrar que isto basta para viver. Vou-te mostrar que nada mais tu vais querer ter, que nada mais tu vais querer ser, apenas aquele que quer crescer. Olha a tua volta e pensa em Deus, aquele que deu tudo e tudo aos seus. Entrega o teu estar e o teu olhar, e sem o reparar, Ele vai te abraçar, vai te ajudar. Eu vou te Obrigado! Obrigado por estarem ao sol. Vitaminas. Todos uns iguais aos outros, como os dias de Maria, quando apareceu.
é simples e humilde. Maria entendeu que o anúncio faz andar. Levantou-se e correu. Vai, levanta-te e corre para o outro, porque foste visitado, também tu foste amado, para que o mundo conheça a invencível alegria de ver Cristo vivo na vida, Cristo vivo no dia a dia. Vai, levanta-te também. Vai, levanta-te também. Do teu sim nasce essa estrada, onde a vida é mais vida, porque foste encontrado por Jesus que te olhou. Olhando e amando Pedro, aprendendo a ser filho, é sinal de esperança, porque cantas com sentido. Vai, levanta-te e corre para o outro, porque foste visitado, também tu foste amado, para que o mundo conheça a invencível alegria de ver Cristo vivo na vida, Cristo vivo no dia a dia. Vai, levanta-te também. Vai, levanta-te também. Obrigado. É cantando que te abraço, que me tens. É cantando que te falo bem de dentro. É cantando que me fazes querer entrar. Foi cantando que me quiseste acordar, mas é chorando que o coração te vê, e é caindo que te estendo a mão, e é sofrendo que a gente aprende a ser tudo teu, tudo teu.
Senhor, a ti me entrego com todo o coração. Eu nunca fui tão sincero, não sei mais o que fazer. Sem ti eu não sei viver. Ouve a minha oração, Senhor, dá-me a tua mão. Será que vocês conseguem cantar e ouvir-se? Senhor, a ti. Mais alto! Não se ouve nada! Há portugueses aqui ou não? Bora, mais alto! Senhor, dá-me a tua mão. Último, bem alto, Portugal, vamos lá! Senhor, despedimos-nos pedindo que nos ajudem a cantar esta última música bem alto, se faz favor. 1, 2, 3, ei! Podes achar que não tens para onde ir, nem que fazer. Não sabes bem quem és aqui, neste mundo tão grande e frio. Mas há qualquer coisa em ti que te faz crer. Querer ser alguém. Como é que é? Querer ser alguém. O quê? Yeah! Vai como o vento, tens tudo a dar, não percas tempo. Podes saber que vais chegar onde Deus te levar. Outra vez, come on! Já não vai parar, Tens tudo! não percas tempo. Podes saber que vais chegar onde Deus te levar. Não se ouve nada, Portugal. Mas pode ser tão difícil de acreditar em Deus assim. Será que Deus se vai lembrar de me ajudar? Será que sim? Mas há qualquer coisa em mim que me faz crer. E a vida não vai parar. O vento Vai lá! Boa. Todos! 2 vezes, come on! e a vida não vai parar.
vai como o vento, tens tudo a dar. Não percas tempo, podes saber que vais chegar. Onde Deus te levar. Close your eyes and listen. In Lisbon, the land awakens to life through its captivating sounds. Immerse yourself in the symphony of the sea, in our typical flavors, and in the joyful sound of a beer or tea, a toast to Lisbon's welcoming spirit. Feel the rhythm of Lisbon's cobblestone streets, blending art and urban energy. Let the melodic strumming of Portuguese guitars tug at your heartstrings, transporting you to a place where fado's evocative melodies embrace your soul. In our city, in your city, every sound tells a story that resounds with life. Lisbon, where everything sounds different.
Singing is really praying twice, don't you think, Tomas? I really do. And Simplush really marked our generation and helped us a lot in our prayer and spiritual path. Ahá! Boa tarde, Lisboa! Lisboa, está aí alguém? Está na altura de começarmos a organizar um pouco melhor aquilo que se vai passar ao longo desta tarde. Para isso, é preciso perceber se está aí alguém que tenha um braço esquerdo. Alguém tem um braço esquerdo só? Só o braço esquerdo. Braço esquerdo. Left arm, please. Left arm. Braço esquerdo, por favor. Braço esquerdo. Agora braço direito e baixa o braço esquerdo. Right arm now, please. Apenas estar com o braço direito levantado. Agora levantem o braço esquerdo e o braço direito. Braço esquerdo e braço direito no ar. E vamos fazer um pouco de barulho, batendo palmas a este ritmo. Nada mal para ensaio, vocês também têm que bater palmas, não se esqueçam. Lembrem-se que hoje vamos ter o Papa Francisco aqui connosco de novo. Papa Francisco! Papa Francisco! Vamos ter o Papa Francisco hoje aqui de novo durante a Via Sacra. Ele vai ser como qualquer um de nós, vai estar a peregrinar connosco, vai estar a concelebrar connosco esta oportunidade de estarmos juntos em festa pelo amor. E é isso que vamos ter de fazer. Para melhor ensaiarmos aquilo que podemos fazer quando o Papa Francisco aqui chegar, nós podemos iniciar uma onda. Concordam comigo? Sim, fazemos uma onda, experimentamos uma onda. Experimentamos uma onda. Muito bem. Então podes ir para aquele canto, por favor. Vem tu para este. E iniciamos contigo a onda deste lado. Eu prossigo aqui ao meio e terminamos a onda junto dela. Pode ser? Ok, vamos experimentar. A onda começa contigo. Não estão a ouvir. No. Again. Não estão a ouvir. A onda começa deste lado. Let's make a wave starting from Tomas and ending here with me. Aqui no meio, in the middle, and after, we have to end the wave here, okay? Vamos lá começar outra vez. So let's go, let's start. 1, 2, 3, let's go. Não, ela tem que vir aqui ao meio primeiro. Começa outra vez. Again. E termina aqui. Vai, mais uma, tenta. Ao meio. Isso. E agora se fizéssemos de cima para baixo, ok? Fazemos de cima para baixo, podem se juntar, bora. Vamos fazer de cima para baixo. From here to down there, ok? Ok, let's do it. Vamos começar aqui. 3, 2, 1, vamos. Bora até lá abaixo. Vamos. Outra vez. Much better Está now. muito calor. It's really hot, so don't forget to drink some water, to put some sun protector. And now we have with you the next group is the Holy Group from the Diocese of Lille. Is there anyone from France in the audience? Friends, make some noise. Not that many. It is a group that is made of young people who travel the road to sing about their faith experiences. They pray, they sing and praise for the world because we believe deeply in it.
with boldness they announced that from tomorrow we can make a world that moves forward with love. So make some noise for the Holy Group! We're gonna sing, we're gonna dance, we're gonna have a great time together. Voici ton église qui dit sa foi. Par ta parole, dans tous nos choix. Voici ton église qui suit tes pas. Par ta parole, dans tous nos choix. Nous sommes un peuple, une famille. Au cœur du monde, au cœur des hommes. Toute la musique, toute la musique est pour toi. C'est un cantique de joie. Tu es l'unique, le seul roi. Toute la musique est pour toi. Alright guys, hands up like this. One and then two. Alright, hands up. And we're gonna keep this and sing. Voici ton église toujours debout. Faibles et fidèles comme nous. Voici ton église qui jusqu'au bout chante l'espérance en amour fou. Nous sommes un peuple, une famille. Au cœur du monde, le cœur des hommes. All the music, toute la musique est pour toi. C'est un cantique de joie. Tu es l'unique, le seul roi. Toute la musique est pour toi. Est-ce qu'il y a des Français? On va essayer de chanter ça. Toute la musique est pour toi. C'est un cantique de joie. Tu es l'unique. Tu es l'unique, le seul roi. Toute la musique est pour toi. Et pour toi. Toute la musique est pour toi. Everybody, please raise your hands. Everybody with me, please. J'ai peur, tu sais,
J'ai peur et j'ai un peu honte. Parce que la mer monte, la neige tombe, les glaciers fondent. Moi je pense à ceux qui perdent tout s'effondre. J'ai peur du vent, de la pluie, des orages, des torrents. Mais vraiment c'est fou, je ne sais pas quoi faire. Devant moi je les vois en race des forêts entières. J'ai peur, tu sais, mais moi j'ai des merveilles, toutes tes beautés. Oh, oh, oh. Ma maison et ta maison. Together. Oh, oh, oh. Ma maison et ta maison. Woo! Je pleure, tu vois, je pleure parce que des hommes meurent. L'argent n'a pas de cœur, j'ai pas les moyens. Mais pense à ceux qui manquent de tout, à ceux qui n'ont plus rien. Et puis je pleure les tortues, les abeilles. Beaucoup trop de voitures de soleil. Je rêve de partager, tant de mal à changer. Est-ce que quelqu'un est chaud pour m'aider à espérer? Il n'y a pas de premier, d'étranger, de dernier. Tout est fragile, tout est donné. Tout est fragile, tout est donné. Et il n'y a que des frères et une terre à choyer. Tout est merveille, tout est beauté. Tout est merveille, tout est beauté. Oh, oh, oh. Ma maison et ta maison. Oh, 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 oh. Ma maison et ta maison. Oh, oh. On a le même feu, on a la même eau, on a le même vent, on a les mêmes cœurs, on a le même ciel, on a la même lune, on a les mêmes nuits, on a le même vent, on a le même feu, on a la même eau, on a le même vent, on a le même fleur, on a le même cœur, on a le même ciel, on a la même lune, la même maison. Ma maison et ta maison. Oh, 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 oh. Ma maison et ta maison. So we can dance. Oui, ma maison. ¿Dónde están los hispanohablantes? There is a song that you have to play when you participate to the World Youth Day. This song is really simple. It's only telling to us that Christ es resucitó. All right, hands up like this. Resucitó, resucitó, resucitó. Aleluya, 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 aleluya. Resucitó. La muerte, ¿dónde está la muerte? ¿Dónde está mi muerte? ¿Dónde es su victoria? Resucitó. Alegría, alegría, hermano, que si nos queremos,
es porque resucitó. Are you ready? Are you ready? Resucitó. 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 Aleluya. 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 Resucitó. Si con él morimos, con él vivimos, con él contamos. Aleluya. Resucitó. Alright guys, we're gonna move a little bit like this. I want to see everybody. Come on. And we're gonna say something really easy. Cristo resucitó. I'll tell it and then you'll repeat, alright? Like this. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Together. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Only resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. Cristo resucitó. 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 Aleluya. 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 Resucitó. Hello to those who are right now. We are holy, we come from the north of France. Est-ce qu'il y a des Français ici? Les Français du bruit. Tous les francophones du bruit. We're gonna try to learn something really easy together. You're gonna have to say whoa, whoa, and ha ha, alright? We are going to learn French together, like this. Le plus fou des mystères, wow, le plus fort des je crois, ah ah, la plus belle lumière, wow, le plus grand feu de joie, ah ah. Alright? Really easy. Do you think that you can do this? Alright, let's try. Le plus fou des mystères, wow, le plus fort des je crois, ah ah, la plus belle lumière, wow, le plus grand feu de joie, ah ah. Hands up!
cherchez pas dans les nuages, il n'a pas d'âge, sa parole est un partage. Ne cherchez pas parmi les morts, il vit encore, sa parole est un trésor. Il est le Dieu qui s'est fait frère, une espérance pour la terre, le plus fou des mystères, le plus fort des je crois, la plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus fou des mystères, la plus belle lumière, le plus fou des mystères, la plus belle lumière. Ne cherchez pas dans l'irréel, il nous appelle, sa parole est éternelle. Hands up! Ne cherchez pas parmi les morts, il vit encore, sa parole est un trésor. Il est le Dieu qui s'est fait frère, une espérance pour la terre. Le plus fou des mystères, le plus fort des je crois, la plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus fou des mystères, la plus belle lumière, le plus fou des mystères, la plus belle lumière. Le plus fou des mystères, le plus fort des je crois, la plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus fou des mystères, la plus belle lumière, le plus fou des mystères, la plus belle lumière. Hands up! You will never fade away. Your love is here to stay by my side. And my love shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side. And my love shining through me every day.
with your hands again. And fire in your hearts, lives alive, love and pain. It's blazing out, the streets will glow forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is here to stay by my side. You're my light, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side. You're my light, shining through me every day. Wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. I'm gonna say something really easy. Forever in your love, alright? Like this. Forever, forever, forever in your love. Forever, forever, and we know that. Forever, we know that. Forever, forever, forever in your love. Forever, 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 we know that. Never fade away. Your love is here to stay by my side. In my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side. In my life, shining through me every day. Wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. All right, how are you guys? We're gonna sing in French that we are joyful. Are you joyful? Oh, if the Pope arrived and he hear you like this, it's gonna be, oh, there are only 20 people from all around the world. Are you joyful, guys? Are you really joyful? Can we make some noise for the Pope? Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Je suis dans la joie, hands up, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Car mon Dieu est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car mon Dieu m'a libéré. Car mon Dieu est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car mon Dieu m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans la vitesse, car mon Dieu m'a libéré.
chanterai de tout cœur les merveilleux de Jésus mon Seigneur. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur les merveilleux de Jésus mon Seigneur. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Alright guys, if you hear me, we're gonna go get down, get down, get down. And we'll let the joy explode in a few seconds, alright? We're gonna dance together. We're gonna try to learn French last time together. Can you repeat after me? We're gonna say, you are the fire. Do you think that God is our fire? Alright. Do you really think that God is our fire? So we're gonna say, tu es le feu. Alright? Let's try this. Dans nos villes pleines d'éphémères, dans le doute, dans nos hivers, tu es le feu, tu es le feu, tu es le feu, tu es le feu. Let's try this. Tu es le feu, tu es le feu. One last time. Tu es le feu, qui ne s'éteint jamais. Alors viens embraser nos vies, embraser le monde. Viens éclairer nos nuits d'une lumière profonde. Viens répandre ta chaleur, inflammons nos cœurs. Viens Seigneur. Les cris sans fin. Tu es le feu, tu es le feu, tu es le feu qui ne s'éteint jamais. Alors viens embraser nos vies, embraser le monde. Viens éclairer nos nuits d'une lueur profonde. Viens répandre ta chaleur, inflammons nos cœurs. Viens Seigneur.
Rémi is gonna rap and we're gonna say tu es le feu. Dans nos obscurités, Tu es le feu. dans nos fragilités, Tu es le feu. Quand le temps est incertain et que la peur revient, quand on t'oublie et que tu sens loin. Tu es le feu. Dans nos obscurités, Tu es le feu. dans nos fragilités, Tu es le feu. Quand tout s'écroule soudain et que la vie s'éteint, quand on se perd et qu'on n'est pas bien. Tu es le feu. Dans nos obscurités, Tu es le feu. dans nos fragilités, Tu es le feu. Quand on tombe en chemin et qu'on voit que les moins. Tu es le feu, oui, tu es le feu. Alors viens embraser nos vies, embraser le monde. Viens éclairer nos nuits d'une lueur profonde. Viens répandre ta chaleur, ta flamme en nos cœurs. Viens Seigneur. Thank you guys. It was Holy H-O-L-I. Have a good day.
How are you feeling today? Hello. Yeah. How are you feeling today? You want to have some party? But first of all, you have to do something. Yeah, we're going to ask you to put sunscreen and to drink water because it's really, really hot today and we want you here happy and not fainting. So drink water. Sun protection too. You are exposed in the sun. Please put sun protection too and drink water, please. So, If you don't have water, ask something. Ask for someone, okay? So I believe that each one of us here can say, I have seen the Lord during these days because we are experiencing a true miracle. That's right, and I think that we will never forget this encounter with Jesus, this personal encounter as a community. So now, people, let's take into our world, in our daily basis lives. You know what? Let's take a selfie with all this amazing crowd from all over the world. Put your flags in the air, please. All the flags in the air, Flags up, please. flags up. Can you show us your flags to take a picture with you? All the flags, if you please. We are expecting you. And we need to drink water too. Put your flags in the air. Put your flags in the air. Put your flags in the air. Yay. Isu, let's go. Take a beautiful picture. So I have an Take idea. care. If you have an idea, you I have an idea. You have to say it. Let's count to 3 and then we all say, I have seen the Lord, okay? I have seen the Lord. I have seen the Lord. Yeah. Again, Louder, I have louder. seen the Lord. I have seen the Lord. I have seen the Lord. I have seen the Lord. And How is the I song? have seen the Lord. I have seen. I have seen the Lord. I have seen the Lord. I have seen the Lord. And now, ladies and gentlemen, take a selfie, please. Put your flags. 1, 2, done. Welcome. Thank you. And now we want to announce Father Rob Galea currently carries out his ministry in Australia. And with you, Father Rob Galea. Music, please. How you all doing? So good to be here. I was lost with a broken heart. You picked me up, now I'm set apart. From the ash I am born again, forever safe in my Savior's hand. You are more than my words could say. I follow you, Lord, for all my days. Fix my eyes, follow in your ways. Forever free in unending grace. Cause you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, never ending. Oh, oh, oh. You are life
Let your love be a shining light, breaking chains that are holding me. You sent your son down to set me free, and everything of this world will fade. I'm pressing on till I see your face, and I will live that you will be done, and I won't stop till your kingdom comes. 'Cause you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love, never ending. Oh, oh, oh. You are alive in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Whoa, whoa. Cause you are my freedom. We lift you higher. Yeah, and you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love, never ending. Whoa, oh, oh. You are alive in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Let's sing it out. You are alive. You are alive in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Good afternoon, everybody. How many of you are excited for today? How awesome today we're going to celebrate the cross of Jesus. And it is because of the cross we are alive. Trouble on every side, but not distress. Perplexed, but I'm never in despair. Persecuted, but I won't be forsaken. Pressed down, but I'll never be destroyed. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive. Stand on the rock, I will never be moved. And I will fight, fight, fight in this life till the victory is proved. Though the rains come down and the rivers may rise, I will lift my voice, I will raise my eyes. I will dance, dance, dance to the beat of a love that never dies. Let's sing it out, I'm alive. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, alive in Him. I'm alive. Let me hear you sing this, I'm alive. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him. I'm alive. Can I hear you sing that? I'm alive. I'm
I'm alive, I'm alive. I'm alive, I'm alive, I'm alive in Him, I'm alive. Turn to a person next to you and give them a high five for Jesus. We're in this awesome place where God has allowed us to gather as a family, as a global family, to worship Him, to turn to Him. It is in this place where we gather together and find the strength to live out our faith in our parishes, in our communities, in the places where we live. Our God is a good God, amen? Broke the chains that held me down. The sun is shining now. I stand on higher ground. On this mountain looking out, see the future now. Higher than the clouds, I'm higher than the clouds. The world has tried to drag me down now, lower than the ocean. I couldn't get up till I caught the hand of my Creator, the Almighty. And in the middle of the ocean, I was lifted higher, I was exalted, taken from the mire. Oh my Creator, you are almighty. Chains don't hold me down. Broke the chains that held me down. The sun is shining now. I stand on higher ground. On this mountain looking out, I see the future now. I'm higher than the clouds, I'm higher than the clouds. He lived alone from the scrap heap, never slumber sleep. He is the champion, for Him I will give all glory to Him. My saving justice, and He has leveled every mountain, made the deserts ocean. Mercy and tenderness lift up the broken. Oh my Creator, you are almighty. Chains don't hold me down. They could not hold me down. No, broke the chains that held me down. The sun is shining now. I stand on higher ground. On this mountain looking out, I see the future now. Higher than the clouds. Broke the chains that held me down. The sun is shining now. I stand on higher ground. On this mountain looking out, I see the future now. Higher than the clouds. Broke the chains. Broke the chains that held me down. The sun is shining now. I stand on higher ground. This mountain looking out, I see the future now. I'm higher than the clouds. Broke the chains that held me down. I stand on higher ground. On this mountain looking out, I'm higher than the clouds. Higher than the clouds. A few years ago I wrote this song which talks about Mary. How many of you love Mary? What a beautiful gift she is to us as a church. And one of the most amazing things that we can learn from Mary is to say yes. Are you ready to say yes to Jesus through Mary? Aquí estoy. Here I am. Oh. Quiero servirte con mi vida.
a ser tu voluntad hasta la eternidad. I surrender all I am now to proclaim your word to all the world. Señor, aquí estoy, vendo tu palabra, quiero decir que sí como María. Here I am, living for your word. I want to say yes as Mary. Here I am, I long to serve you. Living for you, come, and let your will be done. Renové hoy mi compromiso de ir y anunciar tu palabra sin dudar. Señor, aquí estoy, vendo tu palabra, quiero decir que sí como María. Here I am, living for your word. I want to say yes as Mary did. Aquí estoy, vendo tu palabra, quiero decir que sí como María. Here I am, living for your word. I want to say yes. Okay, let's sing this. Here I am, Lord, I say yes. Just sing this with me. Here I am, Lord. Here I am, I say yes. I say yes. Let's sing it out louder. Here I am, Lord. Here I am, Lord, I say yes. Here I am, Lord. I say yes. Here I am, Lord, I say yes. Señor, aquí estoy, vendo tu palabra, poder sí que sí como María. Here I am, living for your word. I want to say yes as Mary did. Oh, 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 oh. I love the gift of the priesthood. And I pray that out of this gathering here at this World Youth Day, many young men will discover the beautiful gift, the beautiful vocation of the priesthood. And many young men and women will also discover the beauty of religious life. How many of you are open to what God has for your life? And how many of you want to be open to respond to the call of God? It is really difficult to say yes to the Lord. But with His strength, we're able to love Him. We're able to say yes. If you don't mind, I want to teach you a song. It's a very simple song which is a cry to God, asking God, God, please help me love you. Help me love you. It goes like this. I wanna love you. I wanna love you. Can you sing this with me? I wanna love you. I wanna love you. Can I hear you sing this? I wanna love. I wanna you. I wanna love you. Capture every part of my heart. Come in, light of my soul. I wanna fall in love again. In my brokenness, I can hear your voice. I will run to you again. I wanna love you. I wanna love you. Let me hear you sing it out. I wanna love. I wanna love you.
my soul. I wanna fall in love again. I wanna love you. I wanna love you. Let's sing it out louder. I wanna love you. I wanna love you. Yeah. Capture every part of my heart. Come in and out of my soul. I wanna fall in love again. Sing it out. I wanna love you. I wanna love you. I wanna love you. I wanna love you. Can we sing it out one more time? I wanna love you. I wanna love you. Jesus, I wanna love you. I wanna love you. I wanna love you. Why don't we just spend a moment before the Holy Father arrives? How many of you are excited for the Pope to arrive soon? In just a few moments, not long now. But even before this moment, this great moment where our spiritual leader comes to address us, comes to speak to our hearts and lead us to the cross, let's worship a God whom even the Pope points to. The Bible says, not to us, but to your name, God, be all the glory. We praise the Father, we praise the Son, and we praise the Holy Spirit. Are you willing and ready to worship Jesus with me for just a moment? Are you ready? Okay, so let's turn to the Lord and worship Him for just a moment. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. Can you sing this with us? Praise the Father. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Spirit. Three in one. God of glory, God of glory, majesty, majesty, praise forever to the King of Kings. let's sing it again. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Spirit. Three in one. God of glory, God of glory, majesty, praise forever to the King of let's sing it one more time. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Spirit. Three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. 'Cause our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns
Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom. Our God is an awesome God. Let's sing it out. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Let's sing it out. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Let's sing it out. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Let me hear you. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Let me hear you. Our God, He reigns with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God. Let's sing it one more time. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. God bless you. Close your eyes and listen. In Lisbon, your land awakens to life through its captivating sounds. Immerse yourself in the symphony of the sea, in the tilt of flags, and in the joyful sound of the fields. A toast is what you can expect. Feel the rhythm of Lisbon's cobblestone streets, blending light and urban energy. Let the melodic strum, Portuguese guitars take over the strings. Transporting you to a place where follows a bucket of melodies and voice yourself. In your city, in your city, every sound tells a story that resounds with love. Lisbon, where everything sounds different.
cá. Olha, olha onde enrolou-se toda. Toda. Mas a sorte.
expectativa. Que consumista.
versato il sangue per amore ed è cambiato il vecchio mondo. Vogliamo ripartire seguendo Cristo, insieme a dietro nascendo la fede, parola viva che ci rinnova perché ce la qui sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce. Fatto il Cristo, il suo figlio, e l'umanità è rinnovata e salvata. È vero uomo, è vero Dio, è il pane della vita, che ad ogni uomo e suoi fratelli ridonerà. Siamo qui, sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce.
adorons, individu t'adorons, Emmanuel nous t'adorons. We worship you. We worship you. Emmanuel, nous te chanterons toujours. Naše sve očekujem skąd przyjdzie mi pomoc, pomoc od Pana wszak Bogiem On miłosiernym jest. When we are lost, He searches for us to hold us in His arms. His only love will heal our wounds, to breathe new life into us. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostaną. Col sangue in croce hai pagato tu le nostre povertà. Se noi ci amiamo e restiamo in te, il mondo crederà.
desde continentes y ciudades. Queremos ser misioneros del Señor, llevar su palabra y su mensaje. Ser como María, la que un día dijo sí ante la llamada de tu proyecto. El cielo se goza y canta de alegría, toda la tierra alaba tus portentos. Sierva del Señor, hágase en mí según tu palabra.
tua dor escrita no teu corpo, frágil, humano, como eu, sob injusta pena, liberdade plena, és verdadeiro Deus. It's the power of the cross. Christ became sin for us. Took the blame, bore the wrong. We stand forgiven at the cross. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça do Senhor Jesus Cristo, que por nós morreu e ressuscitou, esteja convosco. Oremos. Senhor, nosso Deus, que quisiste salvar a humanidade com a cruz do vosso Filho unigênito, concedei que, tendo conhecido na terra este mistério, mereçamos alcançar o céu, o fruto da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Queridos hermanas y hermanos, buenas tardes. Ustedes hoy van a caminar con Jesús. Jesús es el camino y vamos a caminar con Él. Porque Él caminó. Cuando estuvo entre nosotros, Jesús caminó. Caminó curando a los enfermos, atendiendo a los pobres, haciendo justicia. Caminó predicando, enseñándonos.
Jesús camina, pero el camino que más está grabado en nuestro corazón es el camino del Calvario, el camino de la cruz. Y hoy ustedes van con la oración, nosotros, yo también, con la oración a renovar el camino de la cruz. Y miremos a Jesús que pasa y caminemos con Él. El camino de Jesús es Dios que sale de sí mismo para caminar entre nosotros. Eso que escuchamos tantas veces en la misa, y el Verbo se hizo carne y caminó entre nosotros. ¿Se acuerdan? Y el Verbo se hizo hombre y caminó entre nosotros. Y eso lo hace por amor. Y eso lo hace por amor. Y la cruz que acompaña cada jornada mundial de la juventud es el ícono, es la figura de este camino. La cruz es el sentido más grande del amor más grande. Ese amor con que Jesús quiere abrazar nuestra vida. Nuestra, sí, pero nuestra, la tuya, la tuya, la tuya, la tuya, la de cada uno de nosotros. Jesús camina por mí. Lo tenemos que decir todos. Jesús empieza este camino por mí, para dar su vida por mí. Y nadie tiene más amor que el que da la vida por sus amigos, el que da la vida por los demás. No se olviden esto. Nadie tiene más amor que el que da la vida. Y esto lo enseñó Jesús. Y por eso cuando miramos el crucificado, que es tan doloroso, una cosa tan dura, vemos la belleza del amor que da su vida por cada uno de nosotros. Decía una persona muy creyente, una frase que a mí me tocó mucho. Decía así: Señor, por tu inefable agonía puedo creer en el amor. Señor, por tu inefable agonía puedo creer en el amor. Y Jesús camina, pero espera algo. Espera nuestra compañía. Espera que miremos. No sé, espera abrir ventanas de mi alma, de tu alma, del alma de cada uno de nosotros. Qué feas son las almas cerradas, que siembran para adentro, sonríen para adentro. No tienen sentido. Jesús camina y espera con su amor, espera con su ternura darnos consuelo, enjugar nuestras lágrimas. Yo les hago una pregunta ahora, pero no la contesten en voz alta, cada uno se la contesta a mí mismo. ¿Yo lloro de vez en cuando? ¿Hay cosas en la vida que me hacen llorar? Todos en la vida hemos llorado y lloramos todavía. Y ahí está Jesús con nosotros. Él llora con nosotros, porque nos acompaña en la oscuridad que nos lleva al llanto. Voy a hacer un poquito de silencio y cada uno le diga a Jesús por qué llora en la vida. Cada uno de nosotros se lo dice ahora, en silencio. Jesús, con su ternura, enjuga nuestras lágrimas escondidas. Jesús espera colmar con su cercanía nuestra soledad. Qué tristes son los momentos de soledad. Él está ahí, Él quiere colmar esa soledad. Jesús quiere colmar nuestro miedo, tu miedo, mi miedo. Esos miedos oscuros los quiere colmar con su consolación. Y Él espera a empujarnos, a abrazar el riesgo de amar.
porque ustedes lo saben mejor que yo. Amar es riesgoso. Hay que correr el riesgo de amar. Es un riesgo, pero vale la pena correrlo. Y Él nos acompaña en esto. Siempre nos acompaña, siempre camina, siempre a lo largo de la vida está junto a nosotros. Yo no quisiera abundar más cosas. Hoy vamos a hacer el camino con Él, el camino de su sufrimiento, el camino de nuestras ansiedades, el camino de nuestras soledades. Ahora un segundito de silencio y cada uno de nosotros piense en el propio sufrimiento, piense en la propia ansiedad, piense en las propias miserias. No tengan miedo, piénsenla. Y piensen en las ganas de que el alma vuelva a sonreír. Y Jesús camina a la cruz, muere en la cruz, para que nuestra alma pueda sonreír. Amén. Maria levantou-se e pôs-se a caminho. Jesus aprendeu com a sua mãe. Mesmo sob a cruz, Jesus levantou-se e pôs-se a caminho. Senhor, ensina-nos a nós, jovens, a levantar e a andar em frente, mesmo quando a vida é difícil. Insegnaci ad alzarci e ad andare avanti. Lord, teach us to rise up and go forward. Señor,
enséñanos a levantarnos y caminar hacia adelante. Senhor, ensina-nos a levantar e a andar em frente. Senhor, ensina-nos a levantar e a andar em frente. Senhor, ensina-nos a levantar e a andar em frente. Senhor, apprends-nous à nous lever. Signore, insegnaci ad alzarci e ad andare avanti. Enséñanos a levantarnos y caminar hacia adelante. Senhor, ensina-nos a levantar e a andar em frente. First station. Jesus is condemned to death. Lord, Pilate signed the decree. He signed the decree that would extinguish your future. This human being must die. His future will be no more. Many of your young people feel this way today, Lord, that our future is being taken away from us. We are told that life is full of opportunities, but it is hard to see where those opportunities are when money is lacking, when you can't find work, and when getting access to education is often impossible. Lord, even when they condemned you to death, you did not let it get you down. You explained to Pilate he would have no power over you if God had not allowed it. And with God by your side, you pressed on, trusting in the future. Teach us to do the same. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Segunda estación. Jesús toma la cruz sobre su hombro.